kok, dah, ado ndak ado tanyo kok, Uda? Ndak, ado ndak ado tanyo kok, Uda? Dari tadi, baa kok Uda jo nan kanai, Yo tu, baa lai, antah Ijon ke siapo, tahu dek sanamo. Ndak, nyo mangoceh ayam sudah. Mangoceh ayam, dah, dah mangoceh ayamnyo. Ado sadang marando kini cari bini. Ah, kok nan sanak ado, Kalau ado nan minat. Nan minat. Manggaleh pulo di siko. Ayolah, dunsanak. Nah, tinggi suaro uni yang kaduduak. Iyo, nyo biaso mariak-ariak tangah sawah. Kok tinggi suaro e dah. Ah, hadir. Yo. Lambuik sampai pagi lah dah, Jon. Insya Allah, adu, adu puyuah cek dah. Pupuah taruih. Maik ka turun cek dah, Jon, Weni, saba. Oh, jadi maik ka turun sasudah iko ado lah barapa buah mintak tadi mah. Agiah taruih dari ambo Tanjuang Sari, Kepri, Marbolang. Ah, jadi dunsanak, alhamdulillah samakin banyak nan manonton, tambah malam, awak sampai jam 12 sajo dunsanak. Kok tagantuang request dunsanak, ah, kok banyak donasi kami sampaian sampai subuah ko. Artinyo. Ah, jadi kalau ado banyak donasi kami sampaian sampai subuah. Jadi dunsanak, kirim jo lah donasi untuak almarhum Mak Sawir kito, untuak ahli waris. Wak oyak baliak, maik ka turun deh. Untuak dunsanak sadonyo.